ma tean , et sa väga hästi oskad parodeerida , sa oskad inimesi järgi teha . muidugi minul on vaata see , et kui mina räägin , siis mul tuleb see kerge niisugune rögin sellesse häälde ja see läheb niimoodi nasaali , aga ega see ei tähenda , et mul nina kuidagi haige oleks . nina on täiesti terve ja see SK susiseb lihtsalt sellepärast , et minu käest on palju küsitud , et miks see S susiseb , aga tegelikult see ei susise , see on täiesti tavaline S niisugune . kõlab nagu susiseks , aga ja. Ma teile salatuskatte all võin ütelda , et ega mina seda ise niimoodi ei kuule . ei ja ei kuule. ma olen isegi seda enda puhul tähele pannud , et ega ise ei saa aru sellest . muidugi mina tahaksin kõigepealt , kus see kaamera on , mis kaamera võtab... meil on mitu kaamerat , vali millist tahad . tänada ja tervitada soomlasi ja öelda , et mina teid tegelikult väga armastan , see on õige kaamera ja et see ei ole mingisugune selline pahatahtlik naer soomlaste üle , mina arvan lihtsalt , et oma naabreid tuleb väga hoida . Täpselt samamoodi me hoiame soomlasi , lätlasi , venelasi , kõiki , kes elavad meie . poolakaid on küll kaugemal , Peeter , tule natukene kaugemal . mina hoian , oled kaks korda hoidnud soomlasi , seda Poolat . see on nüüd sellise elutarga soomlanna arvamus , aga selline nooremapoolne Helsingis elav noor neiu , aga tema ilmselt päris nii ei mõtle , kuidas tema nii ei mõtle , muidugi tema mõtleb natuke teisiti , sest tal on niisugune vähem emotsioone on temal . ainult et noh , kuidas saaks nagu hästi vabalt riides käia , et oleks sellised lõhvakad naise riided oleks . see on väga . kere oleks suur . Kera see ei pea olema , alati ei pea olema suur , võib ka väike olla , aga riided oleksid lõhvakad ja see müts oleks , see kondomimüts oleks . kondomimüts ja just . siin on ilus jutt on . praegu ilmselgelt põhjusega laineid lööva parodeerimise poolt on noor näitleja Pius  teinud suurepärase paedi esitluse , minu meelest on see üks suurepäraseid asju ja ma mäletan , olen näinud ühte sellist videokatket , kus ta seletab , et selleks , et mingisugune konkreetne tüüp välja tuua või keegi käima saada , on mingisugune käivitav lause ja see tundub nagu väga tõenäoline , et kas sul on Elisabeth mõni selline tegelane , kelle puhul on ka nii-öelda käivitav lause , millest mingi asi käima läheb ? no on mingid teatud sorti vene inimesed , kelle vene aktsent on natukene teistmoodi , kui me oleme harjunud võib-olla neid parodeerima ja neid ka järgi tegema . see , ma ei saa 100% kindlusega ütelda , et mina selle valimisringkonna esinumbriks tõusen , aga no ma saan aru , kui tõsine see olukord on ja mina annan endale aru sellest , et see on suur au . Et ringkonnas kandideerida . et ringkonnas ikkagi kandideerida ja siin ühiskonnas läbi lüüa . aga palju sa mõtled hääli saada ? 3-4 tuhat ? no Peeter , ma arvan , see küsimus ei ole väga niisugune heatahtlik praegu sinu poolt mulle esitatud , võib-olla sa fraseerid ümber see küsimus . noh . lase käia . ma seda ära pane daami piinlikku olukorda . Neid hääli saab olema kindlasti väga palju , ma arvan . mina loodan ka väga , loodan seda . aga hoiame pöialt . sul tuleb hästi välja ju see . sa pead armastama neid inimesi tegelikult . sa pead armastama ka keeli ja rahvaid ja inimesi , see on küll väga hea . no täpselt nagu ma , suur kummardus ikkagi on mul , kuna ma lapsepõlves ise ju ka tegin , balletiga tegelesin ja see oli minu jaoks väga raske , aga väga samas oluline õpetlik aeg ja mul oli alati võtta ju tagataskust Toomas ja minu karjääri alguses paljud ütlesid , et no mis sul viga , sul on ju Toomas . aga ja tehti ja öeldi tõesti asju , mis läksid ka ulme valdkonda , aga sa pead õppima üle olema ja nii-öelda nagu öeldakse , naeratusega alla neelama . aga balletikingad on ikka siiamaani tagataskus ? ikka on muidugi , muidugi . kus nad jäävad siis ? ega nad ei jää . kuigi Toomas aitas mul kotti tassida alati , kus need kingad olid sees . no väga hea ju . oi jaa . tegelikult ma tahtsin teile öelda veel selle seriaali teema kohta , et
ma olen alati arvanud, et ma ei ole eriti telegeeniline tegelikult. Ja nüüd tuleb välja, et oled. Ja nüüd 4 aastat on nüüd siis, peaaegu 5. läheb, olen nüüd kütnud neid seriaale ja vaatan, et... Täitsa okei. Okay.